Kadam domarli tum kidam tang 7 years a prank pen BJP tum hello Karbianglong kichari alang tum ki claim kidam lapen ke Karbianglong phan rai thek thi pupera jok pinang ana Karbi arat tum aning ki dogde aning ka chung sam se pang chenglo even BJP a flex kita theglong lok anta aning ki punga tum dolo lapen ke meeting long kachitong dun phan anta aning ki dogde tum dolo loke muni tum phan chokali even Karbi film star actor actress tum jong si BJP meeting kidun lupula tangte bad comments ki pila pen ke kitro kilang selet tum seme dolo tangte kupu party na sila tum donang po BJP meeting kidun tum phan anke boycott nang puma nasi pini labang seolang opitak titan senang film artist tum BJP sai sema ilitum kaprega dimlong langdam lu prutangte bangatum ke film star tum phan chinghon pik lapen ke support pik actor pen chinglok singer an even gunda part ke tum phan anta chinghon pik latum kupi political party rong si dodun ma lahai langle non rat tum ningi dogde political party protelak ke BJP hanlo not only in Karbianglong but the entire of India Karbianglong chotkali Bollywood star like Shah Rukh Khan Salman Khan lapen ke kapre ke tum Narendra Modi phan chetong pen meeting hai dodo bonta offense rat atum aning ki pung hai ave artist actor actress singer tum ke nahok ta dun melo sita itum Karbianglong long artist singer tum jong si BJP meeting long dun lapen ke live perform lu plutang te munit rada tum aning kidog de kangton pangcheng petiti tangte singer actor actress tum pilo claim nang po lahai program ong dunde de nangjima rong alom cultural night program bilo plutangte singer num phan in radbat ansuse alir alon ki padoji phan lapen ke kelang rad atum phan aning ki parong ji phan sakuria vide tum ke banghem kam claim chongda dam po athela tum kireng ji a source ke lahenlo claim dam de plutangte tangkalong lilo auto driver tum auto ve plutangte tangkalong lilo josi vekdang plutangte tangkalong po youtuber tum video upload le plutangte tangka earning nelo lasom thoksi singer tum live perform claim clip plutangte tangka kupabang je a source ke avelo nasi konat si invite ma dunmelo BJP party non Congress party non nahok na invite ta dunmelo kopipot kam chongda nangko tangka ke palong ji phanlo kopipot live perform nangko tangka ke palong ji phanlo lasi itum respect ki pinang ji kenang sot la singer to majone hello Karbi lulam nang kicham lapen ke singer to majone hello Karbi culture tradition ansu se kachet thang lasi itum respect lapen ke kaching honang ji kenang sot la latum ke free nahok ta dunmelo kelang sirat kang ton bang elitum stop nang lang APHRC le dun taning hanglo BJP ledun taning hanglo their duty is to entertain people alil alon pidun ji phan vote leke hangnun kali during KYF international band lapan ke Bollywood singer si kipha athe ansu se alil alon piji phan ke palang meji phan kapreka tribes jati tum phan ka bile nang du no phan kali so the same nahok meeting le dun onta vote leke hangnun kali alil alon pidun phan si kidun one music record ji phan 10,000 plus atangka an padam nang nang bonta kenang anarat tum ke kapreksi matha dunrong BJP si chipa og dunlo APHRC si chipa og dunlo pusi matha dunrong lasi ajat a situation long mat ke Karbi film chipa jan tum phan involve ponang ne langselet inang ne pusi matha athe alang tu behlo Karbi film ansu se kaching thur Karbi alun lam ansu se kaching thur alang tum behlo Karbi jutang alun kaching thur lapen ke kachesong alun stame ansu se ke klang ibe nephale BJP meeting long video na enu tha puna hang putang tenita dun po APHRC ASDC long anta dun po bonta vote mat phan si pinangji labangken ni si mathapo lasi itum katoko beta lumse po lopen ke chiparjan tum phan kaching hon ponangji respect pinangji kenang sodla lasi pini audio kelang sikang tompolo see you in next video thank you so much bye bye kadom